Við vorum með söguna álfkona í barsnið. Sagan gerist á Odda í Rangárvöllum. Það var kona seint um kvöld að þvo þvott í kirkjugarði. Þegar ókunnur maður kom til hennar og sagði henni að koma. Því annars myndi hún hafa votta og lifa sem ógæfu kona. Og hún þorði ekki neitt annað en að koma á. Hann fór með hennar í svona hól sem var hús í rauninni. Það löfnum þessi mjög löngum gangi þannig til að við vorum komin að konu sem lá á gólfinu og var að fæða vatn. Og maðurinn bað stelpuna að hjálpa henni að fæða barnið. Og hún gerði það og tók við barninu. Og síðan rétti maðurinn konunni vatn og sagði hann setja í augun á barninu, hann ekki setja augun sín. Alls ekki, og hún setti í augun á barninu. En síðan þegar hún var búin að því, þá strauk hún þumalputtan vinstra augað. Og þannig að sá hún þá að margt fólk var í hinum enda þannig að baðherbergisins. Já, og eftir það, andaðist kona prestsins. En á undan því var þarna, á undan því þá sagði maðurinn sem hún var hjá að hjálpa að hún ætti eftir að verða gæfukona og verða mjög rík. Og seinna gerðist það að þarna kona prestsins andaðist og varð hún þá kona prestsins nýja. En einn dag, þegar hún var að þarna fara í hana hvernig sem kaupferð, þá þarna, já, þegar hún var að fara í kaupferð, þá sá hún hennan mann sem hún hefði verið að hjálpa á þér. Og gerði hún þá villu að heilsa honum. Og þegar hún heilsa á honum, og kom hann, labbaði hann að henni og strauk þumalputta sínum hérna um ennið að henni eða hann augun á henni og brá henni svo mikið að hann sá aldrei aftur huldufólk fram að þessu eftir þetta.